O que? Eh? De que dices? Non sei. Tes neira? Ah, quítame eso, tío. Estás mal, eh? Está unha merda, chaval. Estamos aquí tirados de mala maneira. Uno. Bueno. Que se lle conto? Bueno, eu a xente que di: "Oh, que suerte estás, ti sí que vives de puta madre, que sales ás 5, non sei que, e ao viernes á 1". Me cago en Dios. Pero unha cousa non compensa a outra. A que no? No, chaval, hombre, se foran unhas maniobras cada... Mínimo, chaval, pero mira, como moito, cada 3 meses. Xa chegaba, no? Sí, pero como moito. Unha só ano, chaval, ou así. Sí. Unhas... E cobrando canto, 1200 ou así. No, pero bueno, eu que sei, é que unhas cada mes eu estou volvendo inmune xa. Inmune. Non sei, tío, xa. Hoxe pola mañá pinteime, peor situación pa pintar xa non podía haber. Morrendo de frío, congelado, todo ca cara queimada, caíndome a piel, e dime: "Hai que pintarse". E dixen eu, me rin e todo, e pois xa, eu non notaba a pintura xa. Vai polo... Ben, eu xa non sabía si rirme si chorar. Cando dixo: "Enmascaraos, mi teniente", polo móvil, pero que... Fillos de puta. Que non me estará grabando. Estás grabando, mal, mal. Non te estoy grabando, joder. Bueno, pois apaga o móvil. Vale, veña.